Bapa nande turang senina, mejuah-juah man banta kerina maka i bas paksa genduari si pesikap pusuh ukurta lako banci kita ngaloken kata Dibata guna bahan khotbah Minggu tanggal 11 Juli. Toto kita. Kebenaren katandu aloken kami, pasu-pasu kerina kami Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bahanta ibuat i bas Ulangen bindu 28 ayat 1 seh 14. Pasu-pasu man kalak si ngikutken Dibata. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen alu tutus ipakendu kerina perentah-perentahNa si kubereken sendah man bandu, ibanNa kam jadi bangsa si beliden asangken bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu, maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kuta jumandu. Tuhan masu-masu kam maka kam ertuah, bayak, maka nterem pupusndu, melala pagendu, melala lembundu ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu, ras pangan si ibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu adi perangna kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia nadingken kam alu marpar merap. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuNa kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen ilakokenndu kerina perentahNa, jadikenNa kam jadi bangsaNa jine sue ras si enggo ipadankenNa. E maka kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka berekenNa e man bandu. I bas paksana ipesusurNa udan i bas perbendaran, kinibayakenNa i bas langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban, tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu, adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda. Tapi ola ndigan pe langgarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe, ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi renungen man banta kerina. Alu tema tutus erkiniteken ras erdahin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, erkai pe bas geluhta enda arus kita tutus. Lit lagu Karo, Pertoton Kami, judulna, ciptaan Sudarto Sitepu. Adi sekolah nina tutus ate sekolah, adi ku juma tutus ate ku juma, adi erdahin tutus ate erdahin, adi erjabu ula min main-main. Erkai pe kita harus tutus, bulat ukur ndahikenca. La setengah-setengah, maksimal. Lit sada cerita bapa nande turang senina, emkap kerna sekalak tukang si beluh erban rumah. Ence ia berniat guna pensiun dini i bas dahinna nari, i bas sada perusahaan konstruksi perumahan. Tentu saja, karena tidak lagi bekerja, dia akan kehilangan penghasilan bulanannya. Akan tetapi keinginannya ini sudah bulat, dia sudah merasa capek, jenuh, dan ingin beristirahat dan menikmati masa tuanya bersama istri dan anak-anaknya. Dan dia menyampaikan maksudnya kepada bosnya. Pemilik perusahaan sangat bersedih karena kehilangan salah seorang pekerja terbaiknya. Tetapi akhirnya dia bisa menerima keputusan sang tukang kayu ini. Tetapi dia mempunyai permohonan terakhir supaya dibuatkan rumah untuk dirinya sebagai karya terakhir yang dapat dipersembahkannya kepada perusahaan. Tukang kayu setuju, tapi sebenarnya hati kecilnya menolak dan merasa terpaksa. Pikirnya pemilik perusahaan ini tidak mau rugi. Bahkan pada saat-saat terakhir pun masih saja dia dipekerjakannya. Yang terjadi dia malas-malasan mengerjakan rumah itu, tidak maksimal sebagaimana biasanya. Alhasil rumahnya pun selesai dengan hasil yang tidak optimal. Dia telah mengakhiri karirnya dengan hasil yang tidak maksimal. Ketika sang pemilik perusahaan datang, sang tukang kayu menyerahkan kunci rumah itu. Seraya mengucapkan terima kasih, menyalami sang tukang kayu, pemilik perusahaan menyerahkan rumah itu untuk si tukang kayu. "Ambillah, pakailah rumah ini untuk hari tuamu. Anggaplah ini sebagai ungkapan terima kasih perusahaan terhadap dedikasi dan loyalitasmu selama ini." Betapa terkejutnya si tukang kayu, malu dan menyesal dirasakannya waktu menerima kunci rumah itu. Seandainya dia tahu bahwa rumah itu diberikan untuknya, tentu dia akan mengerjakannya dengan sungguh-sungguh, maksimal, super indah dan cantik. Waktu yang merupakan aset terbesar terkadang menjadi sia-sia dan diakhiri dengan penyesalan. Ertina bapa nande turang senina, kisah enda ngatakenca man banta, maka asum kai pe ibereken Tuhan dahin man banta, dahiken alu nutus, dahiken alu maksimal, maka hasil si nidatken kita pe maksimal ka. Sekali nari bapa nande turang senina, erkai pe harus tutus, terlebih i bas kita erkiniteken man Tuhan. Sebab ulu pasu-pasu e Tuhan, sumber berkat e Tuhan. Adi siidah i bas bahan khotbahta, emkap kerna pidato Musa man bangsa Israel, ope bangsa enda seh i taneh Kanaan. Gelah tuhu-tuhu banci siap i bas mbengketi taneh perpadanen enda, maka iban Musa pidatona. Sebab Musa la banci atan ras bangsa enda bengket ku bas taneh Kanaan. Judul bas perikop enda pasu-pasu man kalak si ngikutken Dibata. Jelas berkat Tuhan tercurah asal bangsa enda setia ras patuh man Dibata. Lit telu kali iulih-ulihi Musa i bas ayat 1, 9, 14. Berarti adi iulih-ulihi berarti e penting, em si perlu igarisbawahi. Adi ikutkenndu dingen alu tutus, ipakekenndu kerina perentah-perentahna si sendah iberekenna man bandu. Jadi jelas bapa nande turang senina, pasu-pasu Tuhan e maler ku tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, asal syaratna bangsa enda harus setia, arus tutus, ernalem man Tuhan. La lit dibata-dibata si deban, sekatan Dibata saja si sembah bangsa enda. Sabap Dibata e nge si enggo naruhken bangsa enda berkat bas Mesir nari, perdalanen 40 tahun i padang gurun, seh ka ku taneh Kanaan. Dibata saja isembah, setia bangsa enda man Tuhan, la lit dibata-dibata si deban. Maka jelas, ipasu-pasu Tuhan kuta ras juma. Melala page biri-biri ras lembu ipasu-pasu Tuhan kerina pendahin bangsa enda. Menang i bas peperangen, ipasu-pasu Tuhan jabuna, ertuah bayak ras dame jabuna. Tuhan Dibata man bangsa enda jadi ikuten ntah pe pemimpin, kepala man bangsa-bangsa si deban. Labo jadi bangsa si ngikut-ngikut ntah pe ekor. Ulu pasu-pasu e Tuhan, alu bage si tetap ipehaga, imuliaken ras ikutken katana emkap kata Tuhan. Bapa nande turang senina, si tuhuna berkat Tuhan e enggo ialami bangsa enda i bas perdalanen gurun pasir 40 tahun. Jadi i bas masa gurun pasir i je pe si tuhuna Dibata enggo masu-masu bangsa enda. Arah mana, leto, awan, asum kalak enda erdalan i bas terang wari, tiang api i bas perdalanen berngi wari ras si debanna. Ertina i bas gurun e pe Dibata masu-masu, apai ka kenca enggo seh i taneh Kanaan. Ertina bapa nande turang senina, sekali nari rikutken kata Dibata i bas bahan Ulangen 28 enda. Adi ateta ipasu-pasu Tuhan, maka la banci lang harus tetap kita setia, ernalem, ras ikutken kata Tuhan i bas kegeluhenta. Janah ketutusen erkiniteken enda pe harus icidahken arah dampar geluhta, terlebih i bas orientasi geluhta, bage pe caranta ndahiken dahinta. Ras enda banci siidah i bas pengogen si pemena bapa nande turang senina, kerna kai si niajarken Tuhan Yesus. Artina Yesus ngatakenca kerina manusia butuh duit, tapi ula min sempat merangap nandangi duit bagi kalak Farisi. Sebab adi merangap nandangi duit banci berbagai macam cara silakoken gelah reh buena duitta. Si la bujur e pe sitempuh. Nangko, nebu-nebu, korupsi ras si debanna. E maka si penting arus tutus, bujur i bas si kitik, gelah ipercayaken Tuhan terbeliden. E maka ola pekulah-kulah di kalak Farisi enda me beluh kal pekulah-kulah, munafik. Lebe-lebe jelma si nterem e bagi ia kal si badiana. Tapi Dibata tehna seh ku bas pusuh perukurenta. Maka nina Dibata, Kalak Farisi enda merangap nandangi duit. Bas jelma si nterem e ngenca pebadia-badiakenna. Bapa nande turang senina, maka adi aku rusur ngatakenca bagenda, madin kita jadi kondektur pasu-pasu Tuhan pendahinta, kondektur pe tapi si tutus, si bujur si lakoken kita. Asangken direktur tapi korupsi, nebu-nebu, si la menyenangken ate Tuhan si lakoken. La lit ertina. Tema i bas wari Minggu enda tutus erkiniteken ras erdahin. Adi memang ateta ipasu-pasu, kuakap kerina kita sura-suranta geluhta ipasu-pasu. Ipasu-pasu Tuhan kesehatenta, jabunta, dame, nande bapa ras anak-anak, ibereken Tuhan rejeki, persekolahan anak-anakta, ras si debanna-si debanna. E maka la banci lang bapa nande turang senina, tetaplah sisembah, simuliaken Tuhan i bas kerina dampar geluhta, sebab Ia me ulu pasu-pasu e. Firman Tuhan i bas invokasio ndai jelas ngatakenca man banta. Asum kita tunduh e pe i je Dibata masu-masu kita. Me luar biasa e. E ngatakenca man banta ola sempat kita sombong meganjang ukurta, sebab asum kita tunduh e pe, i je pe Dibata masu-masu kita. Maka ola kita lupa ngataken bujur man Tuhan, e lebe si pertama, si peduaken. I bas kita tunduh, banci kita badah pertunduhta, pesikap Tuhan sel-selta si enggo ceda, maka medak kita erpagi-pagi, banci ka alu semangat sidahiken dahinta, e pe perkuah ate Tuhan, bekas penjujuri Tuhan. Alu bage senina ras turang, ula kari sempat lebih sibuk kita ngurusi berkat si enggo ibereken Tuhan banta, ras lupa kita man Tuhan. Erkiteken anak-anak e kang usur jadi alasen man banta la ikut kegiatan gereja. Erkiteken pendahinta e pe jadi alasen la nari kita ersembah ngataken bujur man Tuhan. Ape ka genduari rikutken pandemi, situhuna banci nge, sebab via Zoom, virtual. Tapi e pe melala kang kita la atan ikut muat bagin. Si peduaken, ula kita mbiar. Teklah kita man Tuhan, maka Dibata tetap masu-masu, mperdiateken kalak si tetap nggeluh i bas kataNa. Bahkan i bas masa pandemi sekali pe, ertina i bas masa padang gurun, ya, masa padang gurun i je pe Dibata masu-masu kita alu erbage-bage cara. Me luar biasa kal Nabi Elia ipeliharaken Tuhan arah burung gagak. Si la pernah siukurken kita, bagem cara Tuhan tetap masu-masu kegeluhenta, anak-anakna si tetap erkemalangen man baNa. Sehat-sehat kita ersada arihta bas jabu, e pe berkat Tuhan si luar biasa. Lit ka deba kalak bas masa pandemi e kang nge i je ia mbangun rumah, ntah usaha si deban, puji Tuhan. Tangguh kita, la bene kinitekenta, la kita stres berkepanjangen i bas paksa enda, e pe puji Tuhan. Baru denga kita megiken Nia Ramadhani ras Ardi Bakri tertangkap sedang pesta narkoba. Tendu kai kesaksian Nia Ramadhani. Stres berkepanjangan karena pandemi Covid, stres erkiteken pendahin, erkiteken pandemi Covid, maka akhirna ia mengkonsumsi narkoba. Bayangken, kurang kai, anak-anak telu enggo ibereken Tuhan, dilaki diberu, mejile kerina. Kinibayaken e la tanggung buena, jaba pe perusahaanna lit. Tapi e pe labo erbahanca ia bahagia, maka akhirna daramina ka sabu-sabu, konsumsina sabu-sabu. Ertina bapa nande turang senina, seh ngayak genduari aminna pe i bas masa pandemi, lit erbage-bage perbeben si alami kita, tapi ngasup denga kita ngalakenca, e pe sigejapkenlah berkat Tuhan, pasu-pasu Tuhan. Jadi labo hanya soal materi ya, tapi secara non materi pe melala kepeken berkat Tuhan berekenNa man banta. Si peteluken, kai pe genduari dahinta, pindo kepentaren man Tuhan, kreativitas gelah maksimal tetap kita ndahiken dahinta. Kalau bage, tercukupi kita kebutuhan, Tuhan tetap si masu-masu kita. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo dengkehken kami kataNdu. Pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu, maka tetap min kami setia ernalem man baNdu, sebab Kam ulu pasu-pasu kami. Sebab Kam si tetap memberkati kegeluhen kami. Ajari kami ula terlalu sibuk nandangi berkat si enggo ibereken Tuhan man kami, seh makana lupa kami ersembah ngataken bujur man Kam Dibata si enggo mereken berkat e man kami. Terpuji gelar Tuhan, i bas Yesus. Amin.